Аня Чижова фончӗ тӑрӑшнипе сывлӑх енчен хавшак ачасем кино асамлӑхӗн тӗнчинче пулса курчӗҫ. Вӗсем хӑйсене Оскар премири чӑн-чӑн ҫӑлтӑрсем пек туйрӗҫ. Ыркӑмӑллӑх фончӗн офисӗнче хаваслӑ ӗҫ-пуҫ харӑсах виҫӗ лаптӑкра вӗрерӗ. Ушкӑнсем юмахсенчи чӗрчунсен тӗнчине лекрӗҫ. Кашни ача хӑйне сценарист е режиссер пек туйса илме пултарчӗ. Камера умӗнче пултарулӑхне кӑтартса кинори тӗп сӑнар вырӑнӗнче пулса курчӗ. Эп паян исполнитель пӗр актрисӑна, Кира ятлӑ актрисӑна. Вӑл мана питӗ килӗшрӗ те, ҫавӑн ячӗпе исполнять турӑм. Ачасемпе пӗрлех ҫак асамлӑха ашшӗ-амӑшӗ те лекрӗ. Вӗсем кӗске фильм ӳкерчӗҫ. Хатӗр картинӑсене пысӑк экран ҫинче кӑтартрӗҫ. Актерсем выляни куракансемпе танах тӳресен кӑмӑлне те кайрӗ. Ҫамрӑк кинематографистсене экспертсенчен пысӑк паллӑ тивӗҫнинчен ытларах тӑвӑллӑн ал ҫупни хаклӑ пулчӗ. Ку тӗлпулу ачасене малашлӑха ҫирӗппӗн пӑхма хавхалантарӗ. Мана питӗ килӗшрӗ. Питӗ савӑнтӑм. Ку пек ӗҫлеме первый раз, конечно, но питӗ савӑнтарчӗ. Питӗ дружный команда пулчӗ паян. Питӗ килӗшрӗ мана. Татах килес килет кун пек командӑсене. Аня Чижова ячӗпе хисепленекен фонд Чӑваш Енри тата Мари Эл республикисенчи йывӑр чирлӗ ачасемпе ҫиччӗмӗш ҫул ӗҫлет. Икӗ ҫул каялла, сӑмахран, кунта тӑрӑшакансем ҫамрӑксене хӑйсем тӗллӗн пурӑнма хӑнӑхтаракан программа пуҫарнӑ. Ачасем хаваспах туссем тупма, пултарулӑхне уҫма вӗренеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Лидия Галактионова, Святослав Петров.